Oi, me a ungil el ta sils e tia el domes er ngii a tokubets el program er a Kausisechakl, e ng klou a medengei er a TMC, ng ngar er ngii a kora telkib el mle debate er a delongelir a rechad el milengilt er a mo chad er a kabelment er a beluu er a Beliliou. Me ng mle somam el siotai er a ngii di el chad er a Olbiil er a Beliliou, e mlo sebechel a Mister Soalablai el kongei el mei me ng mo okiak er kemam, e a betok a kermam el kirel tia el ngii a mildalem el kabelment er a Beliliou er se er a kot el kebesengil er a rak. Me a ungil el ta sils e Mister Gordino, Happy New Year, e Happy New Year me a rechad er a Beliliou. Me ng soak el kot a kora di olt a kim chiluiu el babier, me ng mo soam el oker er kau a bebil er a tekoi el ki mo mera el uasei chelecha el sils e. E a uchul me ng mlo sebechemam el meremurt er tia kid el tekoi, ng ngar er ngii a babier el bla el file er ngii a Kokits Ngiraingas er a kerrekeriil el ua loltutakl er a kabelment er a Beliliou, e lolterekokl er a Kokits Ngiraingas el uasei a doltirakl er a llechul a, a doltirakl er a kerrekeriil me a hangkets er a kerrekeriil el tilobed er a tia el blai er a kerrekeriil e a Kokits Ngiraingas a chad er a Keroi. Doltirakl er a Credential Committee er a se kid el, tia el kid el beches el kabelment er a Beliliou. E ng ua le tilobed a babilngel el uasei, me ng soak el di be dmu bebil er a tekoi er a chelsel se kid el babier, e ng ngar er ngii a teblo el tekoi el uldurech er a chelsel. Te uasei a Mister Rekemel, e a understanding er kemam a Rekemel a mle ta bo outketei er a beluu er a Beliliou. A Mister Rekemel a bulis. A doltirakl er a llechul a rebulis, e ng diak el sebechel a Rekemel el mo chad er a Olbiil er a beluu er a Beliliou. E dirrek el doltirakl er a osisiu el Credential Committee, e ng ngar er ngii a babilngel a Daniel Danny Kintol el dirrek el mei er a Credential Committee el uasei ng di bechachau a kingellel a chad er a Keroi le kemam el ua el kebliil, e ngka a uasei ngak a chad er tia el kebliil er a, kebliil er a Ngerkiukl. Uaisei. Kemam a rechad er a kebliil er a Ngerkiukl a dirkak el mo ulterekokl a mo chad er a Keroi er kemam. Me a Credential Committee a otobedii a report er ngii el ua le question er a deruchellel a ngka el elected Rekemel. E question er a tekoi er a babilngel ngka kid el Daniel el mo er a chairman el Credential Committee el uasei ng diak a chad er a Keroi. Ng di Olbiil er a Beliliou a doltirakl aika el babier el ngar er a medemam, e te kilengei er a postol me ng melemolem el chad er a Keroi, e kongei er a Rekemel me ng melemolem el chad er a Olbiil er a, me ng ngar er ngii se kid el ultutakl el ngar er a medal a kerrekeriil er chelechang el uasei ng diak. Aika el rokui el babier el ngar tiang a diak el melemalt. A kerrekeriil a mlo terkeklii a Kokits el uasei ng chad er a Keroi. Kam kora ochotii a uldesuem el kirel aika kid el bla kdu el tekoi e ngak a betok a kerik el kirel tiang. Oi, e aika kid el babier e Mister Toribiong a mera el dirk, aki dirk ngar er a omesaod, dirk ngar er a teletelel a omesaod er chelechang. Tia el tekingel a legislator Billy Rekemel, a dirrek el Credential Committee, dirk oba, dirk mengiil a respond er a director er a blil a bulis el mle ouchais el uasei ng sebechel me a lechub e ng diak el sebechel. Tia el babilngel a Daniel Kintol, a lulusbech er ngii, te ulusbech er ngii a chad er a Credential Committee e merekong e osiseb, olsiseb er a postol el di kemam el kuk di ngak. A kerrekeriil a mla mechii, mla mo er sel kot el klou el buil er a judgment er a trial me a opinion er a appellate el uasei Kokits Ngiraingas, ng di a chad er a Keroi er a Ngerkiukl. Se doltirakl er a hangkets er a kerrekeriil. O, a doltirakl er a hangkets er a kerrekeriil. Ng di ngar er ngii a ultutakl me ng diak sal kmal mo komakai mo ngalek er sei, a bai mengiil se kid el ultutakl me sel letobed e ng uasei de mo er a detail. Ng uaisei, ak dirrek el menguiu er a uchetemel a llechul a beluu er a Beliliou. Le ng diak el somam el ngii di ki mo omdasu, aki omdasu, se ng kede oltirakl a llach el kabelment er a llach. Ng mekerang, a doltirakl a llechul a kabelment er a Beliliou, e a lsekum a kot el dui, ua tiang ng ngar er ngii a mondai. Me ng bechachau a kingellel er a chelsel a Olbiil er a Beliliou, e kede mo er a ongeru el dui. Sei a uaisei er a, uaisei a, uaisei a, uaisei a. Me a lsekum a number one a, for some reason, e ng di out, e ng automatic a number two el mo. Oi. Me a question er ngak a uasei, ngera me se er a lebo er ngii aika kid el mo delengel tia el klechad er a beluu, e ng dimlak lemenga ongeru el rubak el mo er a banga? Ngera me ng diak a chad el oltirakl er a kimpo er a beluu er a Beliliou? Tiang a bo kusaod er ngii, tiang a, tia el Olbiil a llach er a Beliliou a ngar er ngii a rules er ngii. Me aki ulekiu a rules, e ng ngetmokl a Credential Committee, e sei kid a mle decision er a Credential Committee. Uaisei me chelecha a Credential Committee sel kumes er ngii, e ng kuk di omengeuek er ngii, e te ngar er ngii a tedei el rubak, me a reteru el legislators, e a chimo er a legislator, ngka kid el ngar er ngii a mondai er ngii. Uaisei, recommend. Tia el oltirakl tia el babier. Mle change el mo medib. Mlo medib. Me a medib, me a legislator medib a dimlak el sign er tia el report. A legislator Andres Napoleon a mle sign er ngii. Me a retedei el rubekul a Beliliou. Obak, me a Renguul, Chief Renguul, me a Chief Obak Lechol, me a Chief Obak el Singeo. Tirkei a ua el sign el obengkel, me ng tia belkul a se, a Credential Committee a di denguu el mei er a omengiuek er tia el tekoi, e ng ua el dimlak loltirakl a llechul a Olbiil er a Beliliou, le llechul a Olbiil er a Beliliou a se, a lsekum te ngar er ngii a babilngel el concern er a klechad er a beluu, e ng diak el kirir el seat er a somebody. Kirir el mo er a number two. Ngera kora uldesuem el kirel sei? Sei me dirrek el diak el sebechem el smodii el tekoi er a klobak. Dirrek el kora, diak el sebechem el smodii, e dirrek el kora mo stop er sei le ng ngar er ngii a ultutakl, osisiu el taem e tiang a mla ta el kim mo mengedecheduch er ngii er a ulaol el kirel a Apostol, a Mister Remeliik, me a Mister Ngiraingas, er tia kid el issue. Me ak medengei el uase tirke el rubak a medengelii a judgment. Uaisei. El kmal medengelii a judgment el uase a kuk kid si Ngiraingas a ngii a chad el roi er a Ngerkiukl. Ng di domes er a report, e ngodech a omengiuir a locha ngodech, ng diak kudengei el uase ngera sel rurt. Uaisei le ngar er ngii sel chimo er a tekoi er a Beliliou me ng soak el kuk di bring it up el mer kau. A debo er a democratic government me a debo er a chelsel Olbiil er a Beliliou, e a omrubak me a omilengilt, e ng end up el one man, one vote a dosaod. Uaisei. E kemiu er sei kid el taem er a doltirakl er a omesubam, e te teua a ulab el mo er a Credential Committee, e a retelolem a diak. E a ulekum ng soiseb a chad er a Beliliou el kokits. E ngii a mla mengilt ngike kid el Mister Okada. Ngera osengem el kirel a division er a Olbiil er a Beliliou? Ng diak sal kmal medengei, ng di sebechek el di melang. Ng kede di melang, a le ng a di choice er ngii. E a lsekum ak mo melang, e sel six pack me a seven pack, e kede omes el kirel a eight pack. A lsekum kokits a soiseb, a lsekum ak melang el right. Uaisei me ng belkul a se ng sebechel tia kid el sei a uchul me aki kora melatk el uase ng kired el nguu el mer tiang e mesaod er ngii. Ng sebechel a beluu er a Beliliou el di mengodech a olbiil er ngii er a mereched el taem a lsekum a dama er kau a ter. Uaisei. A lsekum a ter a dama er kau me ng mo mits, me ng mo eight, e te kuk mo seven. Uaisei. Uaisei me ng sebechel, le omomdasu. A lsekum te soiseb a Okada, soiseb a chad er a Beliliou el kokits. E tia el cherrengelel a, tia el ngerechelel a executive officer er a Olbiil er a Beliliou. Mo mengodech, omomdasu. A lsekum kom mo eight pack. Kom mo ngodech. Ngak a di melang. Oi. Di melang le ng diak el sebechel el province a ngii di ngerang. Ng locha sebechel. Ng locha sebechel. Le ng ke mo ngodech el chad a ngar er ngii, te kuk ngodech a osengir a tekoi. Kuk ngodech a osengir a tekoi. Di ua ika el sengkio er ngii. Ng klou a uchul me ak kora kmal mle siotai er kau el mer tiang. Tia el Kausisechakl el program a meketeket er a loliu aika el tekoi er a government, especially state government. Le ng sel kot el ngar er bab el deruchall el denguu, a kired el me oltirakl er tia el uchetemel a llechul a beluu el kid a oltirakl er ngii. Sel kuomengiuam er ngii el rokui a uchul ak mle siotai er kau. A Credential Committee a kmal smodii el uase ngka el rekemel a ngar er ngii a ngech el kirel a ngerachel el ngii a milengilt el kirel. Me ng Credential Committee a uase lak molai er ngii e becherei me lluut el melemolem e dosuub er ngii. Sel obo er a tekoi er a klobak er a beluu er a Beliliou. E a rubak, especially rubak, le rubak a majority er tia el committee. A uase ng ngar er ngii a ngech er a tekoi er a klobak. Ng di hale dekengei er ngka me ng ngar er ngii le ng se ngera a uldesuem er ngii. Ng tekoi er a majority, ng tekoi er a siukang, ng tekoi er a government er a Beliliou. Ka kuk molak er sei kid el ta er a tekoi. E a kulang er sei, ng imiit er a Irrai kid el molekoi. Mla imiit. Mla imiit. Mla imiit me ng uldesual. Tia kirel el mo er a uldesual. Kirel el mo er a uldesual e kede kausisechakl er ngii. Kede kausisechakl er ngii e lmuut el nguu el me kiu a llach me a. Uaisei. Ng klou a belkul, a kumdasu ng klou a belkul, ng ngar er a rechad el omdasu el uase ng diak a ngar er a cheliu er kid, ngar er a mo ko mo ban me mesaod er ngii, ng di ng soak el di otobedii tia kid el babier er a, tiang a affidavit er a chad er a llach er a Mister Adelkroi. Me a kumdasu me ng klou a belkul el di email e kede mo di melekoi a rechad a diak lodengei el se ngera kede melekoi. Me tia case number 14-106, el bla el submit er ngii a affidavit er a Bamelin, er se er a November, oh, January 7. January 7, 2019. Sei kid el babier. El uase ngak el council er a Ngiraingas a mo dmokl er tia el affidavit el mer tia el kerrekeriil el otobedii a motion er kemam el mer kemiu el uase a Olbiil er a Beliliou me a Bostol Remeliik a mla contempt er tia el kerrekeriil. Ak mlo er a Beliliou er sel sils, e a ngka el chad el ki mo saod er ngii el Mister Remeliik a mla nguu a kingellel a klechad er a Keroi. A Mister Remeliik a di mle ngii el uase ngii a chad er a Keroi e diak a chad el sebechel ngubetii er tia el kingall. Me te ullengit er ngii a remember er a legislature er a beluu er a Imeliik el uase bo mtobed a Beliliou. E a Mister Remeliik a mle kotoar el uase ng diak bo ktobed, ngak a chad er a Keroi. Me aika el rokui el tekoi a ua le biles a ngka el council er a, le council er a kokits a ulebengkel el eko er a Beliliou. Se affidavit er ngii el mo er a kerrekeriil. Ng eoll a kerrekeriil e tia el ultutakl a se a chad er a Keroi a diak el Remeliik, ng kokits. Me a uchul me aki kora mle siotai er ngka el mei. Sel kuk ki mo mes er a llemeltel a cheldecheduch me a lechub e ng sel kuk uldesuam. E a tirke el kirir el mengeluolu a tekoi er a siukang er a Beliliou me a Belau el rokir a rubekul Beliliou, especially. A lsekum kede mo er a siukang er a Beliliou, ng kirel el oterkiall a rubekul a Beliliou, e olterekokl er ngii el mo melemalt er tir. Sel domes er sel credential committee, e ng tir a decide against tia el affidavit er a kokits. Me chelechang ak di lmuut el di meskau el lmuut el last el kerik. Ngera me kom omdasu e te uaisei? A uldesuek a, kede di mo kora bleketakl e tirka osiik a majority. Uaisei. E te mla nguu a majority, me sei kid te mla nguu. Te mla nguu. Tobang. Tobang. Me ng belkul a se ng mo choit a di rir, me a rokui el tekoi e tir a di mo member, e mengedecheduch er a tekoi er a majority. A ng uaisei. Le, e kumtab er tia el teletael e ng unconstitutional, le ng doltirakl a uchetemel a llach er a Beliliou, a kingall el medechel a kingellel a chad er a Keroi. Me ngike el betutk el chad er a Keroi, in our case, kemam a olbiil er a llach. A llach a mla subedemam el uasei a kokits er a Ngiraingas ng diak a chad er a Keroi. Uaisei. Kemam a kirir el oltirakl a llach. E kemam a oltirakl a llach. Engdi tiang a di a kora ultutakl el medechel me a di ili, doutekangel el oili. El chad a ngar er a, aika el rokui. Ng ngar er ngii a kuk ta er a tekoi el mei er kemam el uasei, lak mo meriid er a mla meteketek el government. Tia el loruul er ngii a six pack, me tia el loruul er ngii a chad er a Keroi. A omeriid er tia el mla meteketek a government er a Beliliou a kired el mengeluolu e mesebechakl er ngii, mengedmokl er ngii el kirir a rechad er a Beliliou el rokui. Me a kerik el kora kau, se kemiu kom somiu el omeriid er tiang a dang. Aike el kora uldesuem el kirel a klukuk er a Beliliou. Ng kired el oltereklii tiang, ng kired el oltereklii tiang el mla meterekokl. Ng ua di kemam a oltirakl er a rules, me a uatemel a llach er a beluu er a Beliliou, melasem el oureor el ngar sei kid el omerael. Ng lsekum mo ngodech a omerael e ng diak ki mo oltirakl. Ng diak, kmal mesulang el kumdasu el uasei aike kid a ua el kora meklou el tekoi el chad er a Belau a orrenges er a beluu er a Beliliou el mlo soiseb er a chelsel chelecha el installation. E kid a medengei el uasei sel mlo merek el chelecha ng ongeteruich el government. Chelecha el 13th. A 12 e ng mlo kmeed el 6 el buil me a ua kemiu me a uaisei. A budget er kemiu a mlo diak el mekedmokl me ng mlo soiseb er ngii a klou el chad e kora. Ng dirrek el ngar er ngii a kmeed el ua kid el omeruul. Kid el omeruul. Me a sel klaumerang er kau, se ng kired el olterekeklii, kutmeklii er a taem, once and for all. Once and. A uchei er a bo de merek el kmedengei el uasei kede mla touch aike el rokui el kora mle, kereng, me ng ngar er ngii a di soam el omdasu el kirem el dulii el kirel a tia kid el tekoi el bla kim osiseb a orrenges. Diak, di soam el mo uasei aike el tekoi el kilung a kmal di tekingek. Diak kumtechei er a ngii di el chad me a lechub e te ngodech el chad, kmal di tekingek me a lsekum ng ngar er ngii a mondai er kemiu, e kom mengedecheduch er ngak. Diak, kmal mesulang. Kemam a dirrek el tekoi el ki mo oltobed er kemam er tia el, a kim chiluiu, me ng public record, ng ngar er ngii a affidavit er a Daniel Kintol, ng ngar er ngii a affidavit er a council er a Remeliik me a ultutakl el ki mo obang, ng ngar er ngii a rules and procedure er a beluu er a Beliliou, a Olbiil er a Beliliou, me ng ngar er ngii a constitution er a beluu er a Beliliou, me a credential committee, aika kmal di chiluiu el rokui, me a kerik me a rokui el tekoi el tilobed el mo er a ngka el delegate er a beluu er a Beliliou, Mister Cordino Soalablai, a ki multobed er a chelsel aika el document. Me ng ngii di el chad el soal el mo omesaod er ngii el obengkemam a sebechel el mer tiang. Me a lechub e ng sebechemiu el mo er a government er a Beliliou el kemam a oumera el uasei ka public record. E ng mla copy er kemiu. Me aika el ki mo olab a sebecham el Xerox e ng kmal meskemiu a somiu. Me ng sei kid a ua el kora mle uldesuam el kirem, ng di ngar er ngii a di tekingem el mo er a rechad er a Beliliou, e le ng ngar er a olkiung, e ng temem. Diak, kmal ousbech tia el techall e oureng a Happy New Year el mo er tirke el mle sengkio er ngak me a rediak. E a kumdasu tia el rak a kmal mo ungil el rak, e kede rullii el mo kora kmal lins e bleketakl el mo er a rebek el chad er a beluu. Me sei kmal mesulang e legislator. Kede olekoi er kemiu el uasei legislator. Ng mo sebechel. Oi, ka mle chedaol. Kmal mesulang el mo sebechem el mei me kumerang el uasei ng ngar er ngii a kermam el kerrir a rebebil er a rechad er a Beliliou. Me tia el TMC a mla mo diak di el kloklel a bedengam, ng mla mo kloklel a beluu er a Belau. Te ngar er ngii a rechad el ngar er ngii el oudengua el mei el uasei ng sebechem el omtechei er kemam e kmei er aika kid el ker, e a kumdasu e kom mle answer a bebil er ngii me ak kmal mereng a sulem, e mereng a sulir a rechad er a Beliliou el mo sebechir el orrenges er tiang. Ngii di el chad er a Beliliou el omdasu el uasei ng ngar er ngii a uldesuel el osisiu me a legislator me a lechub e ng ua ngii el kirel tia el tekoi el kemam a medengei el uasei sel de mengilt e ng ngar er ngii er a llechul a beluu er a Belau el uasei aki milengilt er a rechad el omtechei er a rechad el kirir a rechad. Basically sei a preamble er a beluu er a Belau el rokir. Me aika tekingir a rechad er a Beliliou el rokui me ak kmal mereng a sulem, e mereng a suliu, e aki nguu a telkib el break. Me ng ngar er ngii a beches el subject el bo kusaod er ngii er a lluut el mei. Me a dang a klou el mermang e a kumdasu el uasei kid a rechad er a Belau a aika el merekong el betok el klebesei. E aike el mondai er ngii el kabelment er a Belau el me tuobed er a television a tekingel a PPUC. A TMC a miltik er ngii el uasei a PPUC. Chelecha el taem a kumdasu el uasei a doltirakl er a mle babilngel me a cheldechedechal a floor leader er a Senate. E ng ua bla lorrimel er a PPUC el uasei bo msikii a CEO er tia el kombalii. Bo msiik a CFO, a CEO ngike el Chief Executive, a CFO ngike el Chief Finance Officer. Aika a teblo el ua el bechachau le ng tirke el teru el ureor er a ikel ngerachel a mlo merek el oureor. Me ng mla er ngii sei kid el babier, me ng soak el di mo chuiuii a ngerachel el doltirakl er ngii e kede osiik er a chad el mo ngerachel el mo CEO er a beluu er a PPUC. Me a kot, a PUC kirel promote a transparency, kirel a rokui el ureor er a chelsel a PPUC. Ongeru, ng kirel osiik er a ungil el cheldecheduch el obengkel a reokiak er ngii. Ongedei, e ng kirel osiik er a ungil el omeruul el mo er a buai el rokir. Aike ikel ngerechelel a chad el ngii a mo ngerachel er tia el ureor. E a ureor a ki kirel mo omeduch el oureor el obengterir a rechad er a board er a PPUC. E a debo er ngike el chad el sebechel el mo merreder er a PPUC, a kot e ng kirel ngii el kot el ngar er eou el skulel, a oba bachelor degree er a business administration, me a lechub e ng engineering. Ng di ng kirel mla mo 10 el rak el oureor el obengkel a tekoi er a utility. Tekoi er a dengki me a ralm. Diak el sebechem el nguu a degree er kau er a education e bo morreder er a PPUC. Ng kirel ngar er ngii a minimum degree er kau er a business administration me a engineering, e dirrek el kirem el mla mo 10 el rak el mo oureor er a government. Oureor er tia kid el ureor. Me a lechub e ke oba master degree er kau er aika kid el business administration me a lechub e ng engineering. E dirrek el ua bla mo oureor el 5 el rak el mengedmokl er a PPUC, mengedmokl a tekoi er a dengki me a ralm. Ng diak el sebechem el oba master, ng diak el sebechem el nguu a doctor el mo merreder er a PPUC. Ng kirel ngar er ngii a qualification me a skulem el attend er ngii. Me a lechub e ke oba MBA er kau. Aika ikel ngar er bab el degree er a dainga. Er a tekoi er a administration, me a lechub e ng tekoi er a engineering. E at least e ke mla oureor el 5 el rak. Aika kmal ngar er bab el qualification me ng di kumerang el uasei a rechad er a Belau a kirir el mo medengei el uasei ng ngera el deruchall a bo ltuu er ngii e apply. E a rechad er a Belau a kirir el mo medengei el uasei ngike el chad el mla nguu tia el deruchall, aika kid a deruchall. Ng kirel ungil a skulel e medengei a ureor e mekerang el. Me ng, ak kora di mle somam el ochotii sei kid el ngerachel el mer kemiu. E kirel mo ngerachel a tekoi er a dengki er a beluu er a Belau el rokir. Kirel mo ngerachel a tekoi er a sewer me a ralm er a beluu er a Belau el rokir. Ng kirel ngar er ngii a klaumedengei er ngii er a tekoi er a finance er aika el teblo el ureor. Me a llechul aika el teblo el ureor. Sei a el all time e te ngar er ngii a rechad el mla apply el mo er a PPUC, me ak mlo oker er a PPUC el uasei le mei ng clear a rechad el mla apply el aika, tia klaumedengei er ngak me a uldesuek, e ng obis er kid. Me a chad el mo omtechei er kid me ng diak de mekurs er a dengki, me a lechub e ng diak de harau a betok el dengki, a diak el kired el mer tiang ngklel. Ng diak a ngar tia el ngerachel el uasei, e a rechad er a PPUC a orreked aika el ngakl e melilt er sel sorir el mo subedii a beluu er a Belau. Ng diak el uaisei. Ngike el chad el nguu a ngklel el mong, a di ua ngike el chad el nguu a ngklel el mo er a Election Commission el mo senator. Ng diak el sebechel a Election Commissioner el mer tii. Isel le file me ng ngii a public record me ng kede, ng diak kudengei el uasei ngera uchul me a kuludengua el mo er a PPUC el uasei me ng clear a rechad el mla apply el mo oureor er tia el ngerachel. E tia klou el ngerachel, kid tia el di mesaod er ngii el chimo el beluu er a tekoi er a dengki. Ng kirel a chad el mo merreder er tia el ngerachel el sobecheklir a rechad er a Belau. Engdi ng locha ngar er ngii a rechad el orrenges er ngak el mengedecheduch aika el uaisei, me ak mle receive er a chimo el kmal mesisiich el babier. E tia babier el mo er a telechal merek, ngii a ta er a director er a PPUC. El subedii el uasei, aki mla mo medengei el uasei a chad er a board el Miss Eden R. Uchel a mla apply el mo CEO er a PPUC. Me ng soak el di chuiuii tia el babier el mo er a, me ng uasei, it is equally unfair for the board to evaluate Miss Uchel application considering her current position with the board. Although we're not opposing her application to the highest post in the organization, however, we demand that Miss Uchel to submit her resignation from the board immediately. Ng ngar er ngii a ta er a chad el mla apply el mo oureor er tia el ureor. E a ngklel a Miss Eden R. Uchel. E kid a medengei el uasei ng chad er a board er a PPUC. Me tia el babier el mo er a board, a rechad er a board er a PPUC a belkul a omdasu el uasei tia el tekoi el bla lerellii ngka el chad er a board a conflict er a interest. Ng di kid a medengei el uasei ng dirrek el Sel dirk mlo merek el oterkeklii el mo er a rechad er a Belau el rokui, me ng kirir el medengei el uasei a kot e ng kirel ngar er ngii a bachelor degree er kau er a business administration or engineering. E 10 el rak el mo oureor. Ongeru, e ng kirel mlo oba master degree er kau er a business administration me a lechub e ng engineering e 5 years. Ongedei, e ng kirel ngar er ngii a MBA er kau, e dirrek el mla oureor el 5 years. Er a tekoi er a utility, ng diak di mo oureor er a government er a Belau. Ng kirel oureor er a ikakid el ureor. A lsekum ng tekoi er a mechanic, ng kirel mla meruul a mesil el kmeed el eim el rak. Ng kora di mle soal a TMC el clarify ikei. Le sel domes er a beluu er a Belau er chelecha el sils, e ng usbechall a chad el mo metikaik er kid el mesaod er a PPUC. Me ak kora di nguu sei kid el cheldecheduch, e ngak a olengit er a rengid el chad el ngar er ngii a uldesuir el kirel tia el ngerachel, bo m-apply. Ng di ng diak mobes, ng kirir el ngar er ngii a daingak el degree er kemiu el mo er aika el ureor. Ng diak el sebechemiu el choitii a telkib er ngii le uchul me ng cheliseksikd a uldesuek a chad er tia el TMC. A rechad el mengilt el mong a diak el qualify. Le ng either ng tekoi er a politics, ng tekoi er a klaumedengei, ng tekoi er a ngerang. Ng di sei kid el babier el mo er a chad er a board a ua bla le kora mekisii el chesimer a uldasu el uasei kirel kora ngar er ngii a ngar er a chelsel el mengetir el olecholt er ngii. Di klaumerang er ngak a uasei a rokui el record er a beluu er a Belau el government record a sebeched el otobed el mei me kede omes. Ng ngar er ngii a question er se kid el ngerachel. Ng di kumdasu el uasei a position er a chad el mo ngerachel er aika el ngerachel a diak el kired el question er ngii. Sei a kora mle uldesuek, e mle tokubets el tekoi el kusaod er ngii le kemiu a ngar er a rekeblimiu a omochong er a TV el mo er a Diaz me kede mesaod a dengki, me omochong er a TV el mo er a Channel 25 me ke mesaod a dengki, me obo er a radio me ke mesaod a dengki. A kumdasu a uchul kede mesaod er ngii a siokel a chad el oungerachel er ngii el meduch er a chad, siokel a chad el oungerachel a udoud el meduch er aika el ureor. Me ng di mle ikei kid a kdung e kom kmal mesulang, Happy New Year, e a ureng el uasei bo lenguu me a rechad el mengilt el mo meduch el oungerachel er tia el tekoi er a dengki, ng diak a mesa el mei er kid el rokui. Me ikung, that's it.